Buenas noches, lunes 6 de abril del año 2020. Estamos en cuarentena, gente, todos muy felices en sus casas, como siempre. Hace unos cuantos días estamos así. Así que bueno, presentamos alguna serie de sonidos antes que el día de mañana ya no los puedo hacer más, vamos a ser sinceros. Uno va envejeciendo, los sonidos van decayendo, así que bueno, le voy a hacer un popurrí rápido, ¿no? Voy a ser breve. Bueno, vamos a empezar, escuchen. Le puse todo el panorama acá de jungla, espectacular. Los sonidos de fondo. Así que se sienten en una jungla. Bueno, está lloviendo y bueno, empiezan a correr las gotas, ¿no? La gota de agua, vamos por la gota de agua. Bueno, esa es la gota de agua. Después tenemos también el globo desinflándose. Y más fuerte también, este ya se actualizó. Hay sonidos que son actualizados. Bueno, ese se actualizó. Después, ¿qué más? La gota de agua. El globo hicimos. Tenemos también el vino. Cuando servís el vino. Vamos a hacer como que servimos el vino. Acá está la botella. Ahí está. Después, bueno, ahora nos vamos ya a... Yo tengo la división, ¿no? A mar, tierra y aire, obviamente. Bueno, vamos a la tierra, más que nada. Bueno, vamos a hacer una chancha en celo. Bueno, y después una chancha con hipo. Vamos a ver al caballo. Vamos a hacer un caballo. Después, ¿qué más? Vamos a hacer, como está por amanecer, esta sí se arma un quilombo acá con los vecinos, un gallo. Un gallo tempranero, ¿no? Madruguero. Vamos, ¿eh? Y después, ¿qué más? Tenemos... Se arma un quilombo. Tenemos... hicimos el gallo, la chancha. Una pela de perros, ¿no? Unos perritos, ¿no? Se cruza un gato. Y el perro se va al humo y se le cruzan perros y se arma un quilombo entre los perros, se pelean. Bueno, una pelea de pequinese con chihuahua. Después, ¿qué más? ¿Qué me falta? Hicimos la tierra. Bueno, vamos al aire un poco. Vamos por los aires, que ya que estamos... El fondo, miren el fondo que le preparé de jungla, ¿no? Vamos a un pichoncito pidiendo comida. Bueno, ese salió igual que ese, mira. Bueno, es el pichoncito pidiendo comida. Después tenemos... ¿qué más? ¿Qué más? Un pájaro de jungla. Inventado, ¿no? Después, bueno, estamos en el aire, nos vamos para el mar. Nos vamos al mar. Vamos a hacer un pingüino. Este es uno de los nuevos que inventé hace poco, que copié más que nada. Es medio difícil, pero se puede. Vamos a tratar porque ya hice el caballo, hice el otro. Vamos a ver. Eh, Ese es el pingüino.
Después, ¿qué más? El delfín, el famoso delfín que le gusta a todo el mundo. Ahí está, su delfín que tanto lo proclaman. Después, ¿qué más? Ya hice, bueno, tierra, mar y vamos para... ¿Para dónde podemos ir, no? A dormir tendremos que ir. Son las 5 y pico de la mañana. Bien, un horario bárbaro. Ya se pone despertando los vecinos ya con esto. Este, bueno, ¿y qué más? Y bueno, vamos a hacer una cotorra australiana. ¿Qué les parece? Una cotorra australiana les hacemos. Antes era común, ahora habla. Esta es actualizada también, porque antes era... Y ahora habla, hace... Esta ya habla. Así que bueno, ya les dejé un lindo popurrí de recuerdo, por las dudas que no me salgan el día de mañana. Así que, bueno, espero que les haya gustado. ¿Está bien? Lo despido con un popurrí.